Nyob zoo na, hnub no tuaj cog liaj na, cov liaj no yog ib cov na. Nyob Xam Nyas na, nyob Xam Nyas ces cog nplej na, cog ntxov kawg na. Tuaj cog nplej, 30 tawm leej na, tshuav ze no nce tag. Zaum no pom yog 2 moos. Hnub no yog vas thib 16 lub 6 hli xyoo 2025. Nyob Xam Nyas no ces cov tuaj sib pab ces sib pauv zog pauj zog na, tib co me nyuam ntxhais me nyuam tub nyuam qhuav hlob. Tej tug no los yeej txawj txawj ua teb na. Leej twg yuav poj niam thiab yuav vauv yuav tuaj yuav rau peb sab Xam Nyas no ces txawm me aiv los tib co txawj ua liaj ua teb na thiab nqi tshoob nqi kos tej pheej yig na. Nrad nrad li 20, ham 25 lab ces ua tas rooj tshoob. Tib co me nyuam ntxhais loj no los txawj txawj cog liaj na. Tib co me me na, cov tim no cov hluas, cov hluas. Tib co me nyuam ntxhais no tib co loj no los txawj heev, txawj ua liaj ua teb heev. Cov no plaub yawg no thiab nws no ces nyuam qhuav 14 xyoo na, 13 xyoo, 13 14 xyoo. Tam sim no txawj cog liaj heev lawm. Cov no yog cov laus, ob tug no los me aiv me nyuam. Cov no cov laus. Tshuav no nrad ces tas na. Tas li no nrad ces tawm mus tsev lawm. Cov liaj Xam Nyas na, cov tub ntxhais hluas nyob Xam Nyas no ces tib co me me aiv loj no los yog tias ua liaj ua teb ces yeej tsis swb leej twg li na. Leej twg yuav poj niam yuav txiv ces peb sab Xam Nyas no nqi tshoob nqi kos los pheej yig, nqi mis nqi ntoo los pheej yig. Peb txawj ua liaj ua teb li no thiab. Cov no los, cov no cov tas, loj cov tas los. No ntuj tshav tsis kub kiag, ntuj ub nciab no. Ntuj los no, no mas zoo ua liaj ua teb tiag tiag, tshav tsis kub tsis sab kiag li.